Polana ponapa Imam Ghazali panjhennengngan ma' salamet bhâjjhrâ neng kobhurân? Dhâbuna Imam Ghazali, "Sèngko' neng bâktona nolès, kan mon lambâ' nèka mangsèn kan èdhedhellaghi, bulpen dhedhellaghi, ta' ènggi? Ghulènga ghi' kènè' lambâ' dhedhellaghi tolès, dhedhellaghi tolès, akonco', dhedhellaghi tolès, lambâ'. Engko' parappa'na nolès," dhâbuna Imam Ghazali, "mangsèn rèya ko' parappa'na nolès pas dâteng." Dâteng napa? Dâteng dzubab. Dzubab nèka napa? Duh, lala', lala'. Pas dâteng lala', entar ngènom ka mangsèn jârèya. Bi' engko' ghi' torot laghi'. Polana nèser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sadhâjâna para seppo, para kèyaè, para tokoh, bânnya' ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttongèpon, khususèpon Kèyaè Ahmad Wasil, Kèyaè Abdul Aziz, sareng para kèyaè, para seppo sè laèn sè tanpa terkecuali sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Panitia pelaksana pangajiân dâlem rangka haul bân peringatan Maulidèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Aparat pemerintah, khususèpon Kepala Dhisa Pana'an sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para rabu, para hadirin, para hadirat, para bapa', para èbhu sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâna nè'mat bân kabhâghusân sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sampè' arè samangkèn ka'dinto bisa apol-kompol è makam Damar Bulan ka'dinto dâlem rangka haul bân peringatan Maulid. Mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èkalako molaè awal sampè' akhèr, mandhâr ètarèma'a sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ghânjhârânna èpadâ-padâ ka almarhumin, almarhumat sè ampon èsebbhuttaghi, khususon Fatihah bâghellâ', khusussa dâ' ka sadhâjâna sè congkop è tempat ka'dinto sareng sadhâjâna bângaseppo dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu, sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka parappa'na apolong bân para sahabat nèka bâdâ mayyit èosong lèbât. Bi' Rasulullah nèka èparèksanè. Sahabat kan onèng jhâ' sèra sè lèbât. Rèya mayyit rèya sè èosong rèya dhâbuna Rasulullah, "Mayyit bhâghus, orèng bhâghus apa orèng jhubâ'?" Bi' sahabat èjâwâb, sahabat sè bânnya' ghânèka, "Ka'dinto orèng bhâghus, Rasulullah." Rasulullah adhâbu, "Wajabat, wajib." Ta' abit dhâri ghânèka, bâdâ mayyit èosong polè, èghibâ ka kobhurân. Èparèksanè polè bi' Rasulullah, sahabat onèng ka mayyit ghânèka. Orèng sè matè rèya orèng bhâghus apa orèng jhubâ'? Bi' sahabat èjâwâb, "Orèng jhubâ', Rasulullah." Rasulullah nèka adhâbu, "Wajabat, wajib." La dhing la dhu kalè tongghâlla ghânèka sahabat pas mator ka Rasulullah. Ghellâ' sè adâ'ân Rasulullah èjâwâb mayyit bhâghus wajib. Sè modiyân èjâwâb mayyit jhubâ' wajib. Padâ wajabat. Ponapa ka'dinto Rasulullah? Bi' Rasulullah nèka èjâwâb, "Sè èadâ'ân rowa karna bi' bâ'na èsaksè'è bhâghus, wajabat lahul jannah. wajib orèng jârèya maso' sowarghâ. Sè modiyân bi' bâ'na èsaksè'è jhubâ', maka wajib maso' naraka. Artèna para rabu sè molja, orèng odi' nèka samangkèn nèka neng è dhunnya, sanyatana la bâdâ tandhâ kamma ahli sowarghâ, kamma ahli naraka. Nèka la bâdâ tandhâ. Mangkana dhing la matè èpènta'è parsaksèyan, ta' ènggi? Bi' orèng sè ngoburraghi, saamponna mènta sapora bân nerrangngaghi tahlilan samacemma èpènta'è parsaksèyan. Kèng parsaksèyanna sakadhâng ta' netral parsaksèyanna. Ta' neng è tengnga, èghiring orèng dâ' remma sè pangoca'a bhâghus. Nèka ahli ka masjid, nèka solat, nèka sanèka, sanèka bhâghus ta' ènggi, kowa. Yâ, ta' bisa ngoca'a jhubâ' orèng, jhâ' rèng èkeppong èpatongghel ghânèka. La nèka wasit sè mon jhâ' sè nganebbal wasitta ta' netral, mihak. Mon Rasulullah enten dhing atanya rèya mayyit bhâghus, mayyit jhubâ'. La nèka faèdah tanya'aghi karo bânnè kèng en-maènan, para rabu. Karna mon orèng lakar la bhâghus neng alam dhunnya, dhing la matè bi' orèng pagghun saksè'èn bhâghus, ta' ènggi? Ahli ka masjid, solat berjamaah, ahli tahajjud, abhâktè ka orèng towana, sabbhâr, ka tatangghâ dhing andi' karèpotan nolongè, ka binèna aladhinè, dhing la bâdâ rèng kasèdhâ'ân dâpa' dâ'-adâ', atatakrama, tawadhu, poko'en paddhâng ka orèng bânnya', ka orèng fakir mèskèn bellas. Mangkana mon matè bi' orèng bhâkal èsaksè'èn bhâghus, bhâkal èbhânta kabhâghusânna, ta' ènggi? Wah, adâ' pakon pana'an, wa, apala tadâ' èkoca'na orèng. Arapa? Dhu, kojhu' la bhâghus orèng arowa, kana'an paratèn, ka binèna talatèn, orèng asabbhâr, orèng neng è pana'an, kambu'un dâ' iyâ, ta' toman bâdâ katèngka, ma' polè bân tatangghâna, bân binèn bâlâkkanan ta' toman, ayak-karayak atokar. Malarat nyarè lambâna orèng lo dhâri bhâghussa. Ta' ènggi? Ènggi saksè'è bhâghus bi' orèng bhâghus. La sanèka kèya lamon lakar orèng jhubâ' kèya neng alam dhunnya. Mon matè bi' orèng padâ saksè'èn jhubâ', para bapa', para èbhu. Orèngnga ta' patè abhâjângan saompamana. Ta' patè ka masjidan. Salebbârrâ dhâ-beddhâ, calanana dhâ-beddhâ. Obu'un ajhât-èjhât macem ghâlèma obu'un. Konèng, mèra, biru. Napa'an pink, samacemma kabbhi, coklat. Dhi' èabâsaghi dhi' orèng aghâ' ghundhul, èabâsaghi dhi' adâ' tèngghi aghâ' jhângghâr ajâm. Ladel-model yang sabhârâng. Orèng ghânèka ka rèng towana abhuntakan, ka binèna nokolan, paddhâng ka orèng jhâ' bu'-mabu'ân. Sapèdana sapèda man-nyaman èghâbây sapèda pencal èpakènè', knalpotta èbuwâng bâ' ka rèbuna adâ'ân malolo. Dhing la èghâs neng Karanganom sekitar ka'enjâ samowa ghâdhing ka barisan monyèn. Wang, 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 dhing la mangkat. È dhaèra ghânèka, mon ngobu ajâm lako ghemmet. Sanyo usaha jâgâ dhing malemma. Sapèda lobâr. Tao ka orèng kabbhi jhâ' ghânèka ngèco'an, paddhâng ka orèng kabbhi. Pas matè. Bâ saksèna bhâghus bi' orèng. Ta' kèra saksè'è bhâghus, para bapa', para èbhu. Bâli' saksè'è jhubâ' orèng nèka bhunga. Abhânta neng è bârung. Mon sanyor dâ' budi aman ta' iyâ èkowa. Apa-arapa ma' dâ' iyâ? Iyâ, budhu'un anoro bengka malemma èko. Èkabhunga bi' orèng, èsaksè'è, jhâ' ghânèka ngèco'an mara, Bu. La ghulâ bân sampèyan tongghâlla ghânèka odi' neng alam dhunnya. Bânnè kèng terro èalema orèng bânnè, engko' mabhâghussa ghu'-lagghu' malè bi' orèng saksè'è bhâghus, bânnè tongghâlla ghânèka nèyatta. Abâ' ato'adâ' ka Allah nèka kèng karna Allah, kèng tandhâna jhâ' orèng nèka ahli sowarghâ. Ghu'-lagghu' dhing la matè saksè'èn bhâghus bi' orèng karna ghi' odi' è alam dhunnya nèka bhâghus. Makè cobâ bân tatangghâ ta' alabân. Makè lakèna kerras bi' rèng binè' pagghun èghâbâyyaghi bhiddhâng. Makè binèna cerèmè bi' rèng lakè' pagghun bâlânjhâi. Nèka mon matè èkabânta. Rèng towana abânta ka tatangghâna, ko' ta' nyana ka ana' rè, Lè'. Jhâ' bhâghusna dâ' iyâ ka sèngko'. Poko'na èkabânta ka tatangghâ, èkabânta kabhâghusânna, èkaèmanè bi' orèng. Dhu, la tadâ' ta' iyâ èkowa. Nèka tandhâ jhâ' orèng nèka ahli sowarghâ. Kaulâ bân sampèyan alako kabhâghusân bân ajhâuwi kajhubâ'ân kèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng karna bi' orèng terro èkoca'a bhâghus dhing la matè atabâ ghi' odi', bânnè. Bânnè kèng bi' orèng dhâggi' ma'lè èangghep orèng wali atabâ orèng soleh, bânnè. Tapè abâ' alako kabhâghusân nèka kèng karna atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhing la matè tongghulla ghânèka. Kèng mon orèng bhâghus nèka, para bapa', para èbhu, la errep kabhâghusânna, errep pacè' sèpengnga, pagghun bi' orèng nèka èbâca bhâghus. Ghulâ toman nemmonè hadis kèng ca' Arabbhâ ghulâ èkaloppaè, kètabbhâ èkaloppaè. Kèng ghulâ toman, pangartè'anna sanèka pangartè'anna. Bân ibadah, dhâbuna Kanjeng Nabi, kancèng pakarangnga, paghâr roma mon cè' ènga' samangkèn. Maso' ka dâlem, kancèng romana. La duwâ' pon sè kancèng. Maso' ka dâlem kamar, kancèng kamarra. Istiqomah bâ'na ibadah è dâlem jârèya, bâ'na pagghun èkabânta bi' orèng jhâ' ahli ibadah, mon tahajjud saompama. Tahajjud tengnga malem, bân atahajjudda èkancèng paghâr romana, èkancèng romana, èkancèng kamarra. Atahajjud neng lem roma bân malem istiqomah. Dâri tako' ètemmo orèng sampè' tongghâlla ghânèka. Maka ghâ-tatangghâna orèng bânnya', dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâkal abânta jhâ' bâ'na ahli alako bhâghus jârèya. Bi' tatangghâna pagghun èkabânta, jhâ' lakar abâ'na ghânèka orèng ghânèka ahli tahajjud, makè bân malem la èkancèng tongghâlla ghânèka, para rabu. Nèka orèng ahli sowarghâ. Dhâddhi neng dhunnya nèka èabâsaghi nèka la paddhâng. Rè ahli sowarghâ tandhâna, rè ahli naraka tandhâna. Mon ta' èsapora bi' Allah maksodda paddhâng, war. Dhâddhi pagghun èbâca kabhâghusânna bi' orèng. Neng è kètab Sirajut Thalibin, ghulâ sabbhân toman maca juz 1 napa juz 2 sarana Minhajul Abidin. Neng è ka'assa nèka bâdâ nabbhi zaman lambâ', zaman Bani Isra'il. Nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè wahyu lèbât mèmpè. "Hi Nabbhi, lèma' parkara laksana'aghi bâ'na dhing la jâgâ dâri tèdung. Sè partama, apa sè kataowè dhâdhâ' bi' bâ'na kakan, sèttong. Sè kataowè nomer duwâ', bhendhem. Sè kataowè nomer tello', jhâ' papeggâ' pangarebban. Sè kataowè nomer empa', tekkanè hajhâddhâ. Sè kataowè nomer lèma', buru." La dhing la abhungo dâri ghânèka, para rabu, abhungo dâri asarèn, jâgâ dâri tèdung, sè partama èpakon kakan, nomer duwâ' èpakon bhendhem. Dhing la abhungo dâri asarèn, artèna jâgâ tèdung, maka sè èoladhin kadâ' nèka ghunong rajâ, cè' rajâna. Rajâ. Rajâ cè' rajâ. Dhu, bi' Allah Ta'ala èpakon kakan. Yâ, jhâ' rèng nabbhi tèngghi tanya-tanya'an. Mon cè' ngaghulâ bân sampèyan ghi' mator ka Allah ta' buru. Ghunong, Ghustè, kowa. Bâto malolo nong bâru masa' èkakana, ya Allah, sobung sènganan kowa nabbhâr. Nabbhi ta' bâr-tabârân, langsung ghunong ghânèka èlongghuwi. Mangkat ka ghunong ghânèka èpakon kakan bi' Allah, bi' sèngko' pagghun èkakana. Anapa ghunong ghânèka jân kènè', jân kènè', jân kènè', jân kènè', terros jân kènè'. Dhing jân semma' jân kènè'. Sampè' saompa'an, sampè' bisa nyompa'. Ghi' kakan. Èdhâ'âr bi' Nabbhi ghânèka, dhing mon pakonna Allah nèka jhâ' nya'-tanya'an, la lakonè marè. La manès ghânèka dhunnya akhèrat ghu'-lagghu'. Dhing la èkakan pas manès. La nèka bi' Allah Ta'ala èdhâbuwâghi kèya ka neng mèmpè lèbât ka Nabbhi ghânèka, jârèya ghâmbhârrâ orèng peggel. Peggel nèka para rabu sè molja mon aghâ' ghunong, rajâ ta' bisa. Asal abhâkalan ana'na la 3 taon sabhâkalan pas èpaburung, salalè biha' sè binè' sè maburung. Abu, Pas celleng molos mowan mèndhâr pegghel. Adâ' masalah. Polana nemmo sè ghântengan, nemmo sè sogiyân, nemmo dâ' iyâ ta' kènthèken, mabâca kabbhi lambâ' dhing lan ghi' abâ'na ghi' dâ' iyâ, dhing parlo aotang ka sèngko', andi' kaparlowan dhing satèya pas èbuwâng, wah, pas ta' endâ' nyapa, padâ bân ghunong. Kala pèlèyan sakadhâng tèngghi. Nèka sataon ghi' ta' marè, apa sampè' 5 taon sakadhâng ta' marè. Dhing la katemmon, makè klakson, tit, asapèdaan. Adâ' mapaè, abiluka kacèr komowanna èko. Neng èkowa. Ta' ghellem ngatempo padâ bân ghunong. Masalah bhârâng tèngka nè'-kènè' parasaan, pokok pegghel nèka, arowa. Ngoddi pas kakan ghini. Napa èntarè? Kan la marè pèlèyan satèya, ko. Iyâ, iyâ, dina ko' makè kala, kèng males, kan dâteng, iyâ, tè-atè, ko. Bâghâjâ'i rèken, kan. Napa marè, kan? Kakan. San-bisan burung, napa èntarè? Tellasan. Yâ, ana' ghun sè burung abisanan, yâ, mongko bân-bân pagghun abisanan sè ngajhâr. Napa marè? Nèka kan terma wasiataghi sènga', Cong. Pèttong toron tolè abung-sambung, yâ, èkowa. Sara ghellem tong lèr, yâ, tèngkana. Padâ bân ghunong warem. Ghulâ ri'-bâri'in nèka, yâ, bânnè bâk abit pon pèlèyan presiden neggu' Prabowo. Kala. Kèng mon neng Mekkasân mennang 20%, moso 80% sekitar ghânèka. Jhâu Mekkasân. Bâdâ la-bâlâ kaka', jihad kaka' bân neggu' Jokowi aca'-tanaca' ngala' salar-kellar. Sabbhân roco bân ghulâ biyasa, ko, jhâ' tapangghi nèka sambhârâmma dhingngara acara. Sekitar satengnga taon ta' tapangghi, atau mungkin ta' para' sataon, padâ tanaca' akampanye ngala' salar-kellar. È Mekkasân. Empon tèngghi, bâdâ onjhângan neng Palengnga'an, ghulâ nyonjhâng, ghânèka nyonjhâng, kè sè buwârèn Jhi Badri dâ' jhâjhâlân, andi' ghudhângnga bhâko, bi' Jhi Bulla nyonjhâng. Sabâ' neng adâ'na ghudhângnga bhâko, è adâ' para kèyaè, è budi kennengnganna orèng umum. Bâdâ dâ' wa' kadâ'. Bâh dâteng adhukung Jokowi la-bâlâ ghini. Yâ dâteng moso yâ engko'. Asalaman bâh ollè co'-ngonco' dhing asalaman. Èkowa. Sè asalla lambâ' pol ghân kanjeng mangkèn co'-ngonco'. Ah, wa' laèn salam makana yâ. Dhing marè asalaman pas ondhurâ, ennengnga ka jhâuna. La padâ ta' salpa', bi' ghulâ ta' jhâ' neng napa. Nè, enggak lèngghi, bi' orèng sengko' moso, jhân ghulâ lèngghi. Saya ngomong pèlèyan presiden karo, wah, maju wae kowe, wah, kasokan. Lèngghi ngèrèng ènto, kowe toju', pas marè dulu samangkèn toju' polè, bareng bu sing mon pas lajân bi' ghulâ. Arè iyâ sè ca'-tanaca' solè mobil, la somma, mana peddi kèra somma. Ma, padâ masongong. Iyâ terros sampè' samangkèn ta' sarmo jâ' ano. Ta' marè sampè' samangkèn. Bi' ghulâ ta' jhâ' dengan lebo. Jhâ' buru bânnya' orèng è adâ', songghuna moso, bi' ghulâ lèngghi ngèrèng. Wah, polong yâ, pas roco terros sampè' samangkèn. Makè dâ' nèka, makè seddiya pagghun kala Prabowo tèngghi. Èngghi la jâ-kajâ todus bhâi, ta' napa, Bâ. Kèng na karonggowan mon kala arsè tuding bi' orèng la karo. Kèta la ngatudu kèna ko' kala polong bân sè mennang. Arsè pas nèka la karo. Kèng jâ-kajâ bi' ghulâ. Èngghi nèka para kakan. Pertama, pas nomor dua, èngghi ghellâ' kabhâghusân. Marè ghunong ghânèka èkakan dâ' remma. Katemmon bân emmas padâ bân talam. Bi' Allah Ta'ala èpakon dâ' remma. Sè partama èpakon kakan, nomer duwâ' èpakon bhendhem. Nèka mahallus syahid. Yâ, jhâreng Nabbhi tèngghi, Nabbhi èngghi bhendhem. Mon kaulâ bân sampèyan mungkin adu'a ka Pangèran ta' ollè ghântè'èn laèn èngghi, Ghustè, ko. Nabbhi bhendhem kalè, bhendhem sabâ'. Ternyata dhing la èkalè bhendhem, èkalè, sabâ' talam ghânèka ka dâlem kan sè du kalèna, sè ngato' è partama èpakon kakan, nomer duwâ' èpakon bhendhem. Dhing la èbhendhem, bhendhem topoè. Sabellunna mangkat ètemmo bâdâ è lowar polè talam ghânèka. Marrataini aw salasa marrat. Sanèka neng Sirajut Thalibin. Du kalè otabâ tello kalè. La kan riwayat bâng-mang. Dhâddhi, marè ghânèka polana bâdâ è lowar polè, kalè polè, bhendhem polè ka dâlem. Ternyata pagghun bâdâ è lowar polè dhing marè bhendhem. Mon riwayat sè tello kalè, kalè polè, èbhendhem polè, topoè polè, sabâ' ka dâlem topoè polè bhendhem. Ghi' ta' mangkat la temmo bâdâ è lowar polè. Jhâ' engko' la èbhendhem tello kalè. Maka engko' la marèng laksana'aghi tugas la mangkat. La nèka bi' Allah Ta'ala èwahyuwaghi lèbât mèmpè, jârèya ghâmbhârna kabhâghusân. La èrep kabhâghusânna, pagghun bi' orèng èbâca kabhâghusânna. Tong ghellâ'-ghellâ' sakarang. Mahallus syahid. Nèka mahallus syahid. Dhâddhi, la èbhendhem tello kalè èrep, pagghun bâdâ neng lowar, pagghun èkataowè jhâ' lakar ghânèka emmas. Mon ta' èbâca parappa'na odi', bi' orèng èbâca dhing la matè. Bâdâ Habib acarèta ka ghulâ, neng Pasuruan nèka bâdâ orèng mèskèn nèko neng è kottha. Romana nè'-kènè' paghârâ ngangghuy perrèng, è tanèyan nè'-kènè' pas ngangghuy perrèng. Ngangghuy perrèng paghârâ. La bân malem nèka lako bâdâ pèssè kowa. Kadhâng 10.000. Ta' temmo jhâ' sèra sè aberri'. Kan èrep kabhâghusânna berarti. Kadhâng 50.000, tekka' neng è tanèyan, tekka' neng pèra-pèra èontallaghi, tekka' neng seddi'ân paghâr ghânèka tekka' 5.000. Poko'en bân malem lako bâdâ pèssè. 100.000 sakadhâng bârâmpa. Ta' temmo jhâ' sèra sè aberri'. Kèng orèng fakir, orèng mèskèn ghânèka tao jhâ' rè sadhâka dâ' ka sèngko'. Iyâ èkala' para rabu. Èkala'. Jhâ' neng ngartè ghun kaulâ la polowan taon la abit. Orèngnga èrep kabhâghusânna terro ta' temmo. Dhing la abit, pas bâdâ orèng matè. Ta' jhâu dâri roma ghânèka bâdâ orèng matè. Dhing la matè para rabu bhendhem marè, tèngghi, pas tadâ' pèssè karo. Sè asalla bân malem bâdâ pèssè, dhing bâdâ orèng matè pas tadâ' pèssè. Ètemmo kèya dhi-budhina, oh, berarti sè lako sadhâka rowa malolo sè matè, ro. Pagghun abukka' kabhâghusânna para rabu. Nèka. Dhâddhi pagghun èbâca bi' orèng. Bâdâ orèng Mekkasan nèka, orèng Arab, andi' ghudhâng, aghâbây paving, napa cem-macem. Orèngnga ghânèka, masyaallah, tèngghi. Sampè' samangkèn ghi' bâdâ orèngnga. Orèngnga ghânèka ta' andi' roma, nyèwa lè-ngallè romana. Motorra sapadumpa' rè karèn Bâlândhâ ka'rowa. Dhi-adâ'ânna kèrè. Mon kèrè taon 84, taon 85 kan ghi' kèrè. Ghânèka sè adâ'ân polè. Kèng orèngnga mangkè mellèya mobil anyar bisa. Kèng ghânèka lakar la dâ' nèka kalakowanna, kabâdâ'ânna orèngnga. Pangala'an lakar la tongghâlla ghânèka. Nèka sè aghâbây pondhuk kecil tabâta ghânèka sè bânnya' nyombhâng, ghulâ onèng. Karna Man Bayan sè adhâbu, sè pondhuk kecil sè anyar samangkèn, ghânèka bânnya' nyombhâng molaè awal lè Man Bayan. Pèssèna dhing la èghuna'aghina ka kabhâghusân lèbât rèng tello'. Kè Muhammad Nongsari, Kè Salim, Man Bayan. Dhing la sèdhâ Kè Muhammad Nongsari, pas Ra Qadir, Ra Abdul Qadir Pottrana, pas Man Bayan terros. Mon ghulâ, ambu ghulâ kèng pagghun èsombhâng pondhuk ghân 20 juta, bârâmpa polo juta èbhârengngè ghulâ, ta' endâ' ghulâ. Jhâ' ghulâ todusân orèngnga polana. Nèka ngonè'è pèssè mon parlo, ta' ngonè'è mon ghulâ. Para rabu, nèka tèngghi, mon orèng mènta ka ghânèka, makè mènta semmèn satogel ta' èberri'i, ma' polè semmèn sèttong. Sèngko' neng Mekkasan terkenal cerrè'. Kèng cara nyombhâng aghuna'aghi Man Bayan, aghuna'aghi Kè Salim, aghuna'aghi Kè Nongsa, èbur-tabur pèssè. Ta' temmo bârâmpa miliar ta' mon bâlâmbâ, apa. Kèng sampè' samangkèn ta' andi' roma nyèwa malolo. Ya Allah, ca'na kaulâ rèya. Rèya orèng, ca'na kaulâ ta' temmo ghânèka, terkenal cerrè'en. Sampè' samangkèn. Rèng seppo sèdhâ, rèng seppo sèdhâ, bâdâ buran, sabbhân buran gratis. Bi' Kè Salim èpajhâlân. Bi' Kè Salim èpessen ka ghulâ, "Buran romana tang andi', Cong. Ko' mon matè pabâli ka Mekkasan dintowan rowa." Ghi, kèngaè bi' ghulâ. Dhing la sobung pabâli ka towan, ka. Entar ghulâ ka towan. Buran bi' rèng seppo pakon pabâli ka sampèyan, bâdâ bhârengngè pabâliyâ. Ta' ngako orèngnga. Ghânèka bânnè dhi' ghulâ, ca'na orèngnga. Ka' ghuna Kè Bayan nèko. Adhu, la akal-akal, la tako' ètemmo, ca'na ghulâ. Cabis ghulâ ka Man Bayan. Èpabâliyâ. Polana bi' emma', bi' eppa' èpakon pabâli. Man bâjâna jâwâb, "Jârèya mè' tang andi', Cong, kaghunna Ka' Salim," èkowa. Adhu, arè padâ hila sakabbhi katellon. Terro ta' temmo orèng. Kèng dhi-budhina pagghun ètemmo, samangkèn tao kabbhi jâ' lakar ghânèka dintowan Mekkasan ghânèka. Kabukka' kèya akhèrra. Palakona, jâ, Siratal Badri, jâ, ngabâlâ dintowan panèka ghuna Kè Bayan. Akhèrra bi' ghulâ, bi' Man Bayan jârèya dina sabâ' èbârengngèn, "Bhunten, ko' ghulâ terraghi ka panjhennengngan. Mala kar kaghunna emma'." Pasra'aghi ka Man Bayan bi' ghulâ, pajhâlân karo gratisan, karo terros. Sampè' samangkèn, karo sè ètomentowaghi bi' Kè Salim, ngoman ka amman, masjid, nèka, sabhârâng nèka. Karo towan Mekkasan ghânèka sè bânnya'. Ngoman ka amman kabbhi di antarana para rabu sè molja. Samangkèn orèng tao kabbhi pagghun, orèng la towa samangkèn. Jâ' la kar towan ghânèka sè asadhekka, kabukka' pagghun. Makè la ngètek. Kèng mon sampèyan samangkèn mamènta semmèn sèttong ka Mekkasan ta' kèra èberri'i, tan. Pagghun samangkèn, pagghun ngètek. Kèng mon entar ka Kè Bayan, lancar ghânèka mangkèn mon bângonna bâdâ è remma. Èparèngè biyân ka Ra Kodir, bâdâ mon teppa'an bâdâ, tapè. Makè buran tong kaulâ ghânèka samangkèn. Tapè orèng pagghun bâca ètemmo. Dhâggi' mah matè lagghu' pagghun bi' orèng ètemmo pagghun bâca sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka', para rabu jâ' lakar orèng ghânèka orèng bhâghus ngaladhinè dâ' ka masyarakat. La nèka dhâddhi tandhâ dhing la matè ghânèka. Bi' orèng pagghun èbâca kabhâghusânna, jâ' lakar orèng ghânèka bhâghus, para rabu sè molja. Ngala' faèdah dâri haul samangkèn. Ghellâ' sareng Kè Abdul Aziz ampon èterrangngaghi pan-saponapan hikmat bân faèdah bânnya'na bhâkta orèng matè. Samangkèn ghulâ bân sampèyan dâ' remma sè dhâddhiyâ orèng bhâghus sè namong matè ghu'-lagghu' bi' orèng bânnya' èbâca kabhâghusânna, sanajjân alako kabhâghusân bânnè karna kaangghuy èbâca orèng bânnya'. Tapè alako kabhâghusân bân ajhâuwi kajhubâ'ân kèng karna toro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', para bapa', para èbhu. Orèng maso' sowarghâ nèka dhâbuna Kanjeng Nabi neng hadissa, maso' sowarghâ nèka kalabân rahmatta Allah. Bânnè maso' sowarghâ kalabân kalakowanna dhibi', bânnè. Tapè maso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah. Sahabat kasambu' mator ka Kanjeng Nabi, "Makè panjhennengngan, Kanjeng Nabi, maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah kèya, bânnè kalabân kalakowanna?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Iyâ, makè sèngko' maso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah." Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma bâdâ nèka para rabu sè molja, perbandingan. Sèttong conto perbandingan, nè. Orèng nèka mon nokangè, mon nokangè nèka tèng saarè ongkosanna bârâmpa? 100.000 tèng saarè, saompamana. Mon nokangè ongkosanna 100.000. Nèka kalakowan sè asli. Ongkosan sè asli. Pas bâdâ orèng soghi ngoca' saompama, "Lakar la soghi ongghu ghânèka. Palèng soghi saalam bhumè," saompama. Ngoca', "Sapa orèng sè nolongè alako neng arè satèya? Ding saarè bi' sèngko' èberri'na istana neng Jakarta otabâ Sorbhâjâ sanilai 10 milyar." Istana bân maromana bân tingkatta sanilai 10 milyar neng Sorbhâjâ. Salako arè satèya. Maka orèng pas alako. Ding la alako, èberri'in ongghu è Sorbhâjâ istana nilai 10 milyar arghâna. Ghânèka ollè istana 10 milyar ghânèka, napa kèng kalakowanna abâ' dhibi', napa kèng lambâ'ân orèng sè soghi? Lambâ'ân orèng sè soghi. Napa kèng kalakowanna abâ' dhibi', napa kèng bellâssa orèng sè soghi? Kèng bellâssa orèng sè soghi. Mon kalakowanna abâ' dhibi' bârâmpa nilaiya? 100.000 kalakowan. Nèka para rabu, ma' pas èberri'in roma arghâ 10 milyar istana cè' ghântengnga. Polana rèng soghi ghânèka bellas para rabu. Mon kalakowanna nilaiya 100.000 sè asli, neng saarè ghânèka 100.000 nilaiya. Kèng polana lambâ', polana bellas, polana nèserran, maka pas èberri'in istana 10 milyar. Dhâddhi istana 10 milyar bânnè polana kalakowanna abâ'na. Kalakowanna abâ'na 100.000, tapè polana kalambâ'na orèng sè soghi. Sanèka kèya ka sowarghâ para rabu. Kaulâ bân sampèyan maka alako ta'at kabbhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamajâr nè'matta Allah bâlâk kanan ta' cokop, para rabu. Pamajâr nè'matta Allah ta' cokop. Tapè kalabân kabellasânna Allah, orèng sè alako kabhâghusân ajhâuwi kama'siyatan, nèka èpamaso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr sadhâjâ dhâddhi ahli sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ècarèta'aghi neng sarana kitab Sulam Is'adur Rafiq. Kaulâ toman maca sabbhân parappa'na maca kètab ka santrè pas ngataowè neng è dhâlemma. Nèka bâdâ orèng nèka dhâri golongan Bani Isra'il ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala 500 taon, ta' alako ma'siyat sakalè. Ommat lambâ' nèka bâdâ sè omor 700 taon, 800 taon, 600 taon. Nabbhi Nuh bhâi omor lebbi 1000 taon, Nabbhi Nuh. Sè adâ'wah 950 taon. Omor lebbi 1000 taon. Nèka neng akhèrat èko-lagghu', mungkin nèka bi' Allah Ta'ala bi' napa èbukka' ka ulama, ilham. Karna bânnya' ilham nèka kadhâddhiyân neng alam kobhur sè neng akhèrat sè ka'emma. Tongghulâ neng tafsir Sawi, Nun, "Wal qalami wa ma yasturun." Nun nèka nerrangngaghi essèna bhumè ka bâbâ sampè' jhuko' nun, sè negghu' malaèkat, sè negghu' bhumè, terro ka bun-bâbâna bhumè terrangngaghi. È tasè' napa'an sè negghu' bhumè, neng tafsir Sawi karo ilham dhâri Allah. Bânnè kèng nyellem ka bhumè para rabu, kèng ilham. Lah, sanèka kèya nèka. Bâdâ orèng ibadah 500 taon, ta' alako dhusa sakalè, makè sakeddhâbbhâ mata, neng 500 taon kènè. Ghu-lagghu' neng akhèrat, bi' malaèkat pas èpamaso'a sowarghâ kalabân rahmatta Allah. "He si fulan, bâ'ân maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah, kalabân kabellasânna Allah." Pas ta' ghellem. Ghulâ malaèkat sè ta' alako dhusa sakalè, 500 taon sè ibadah. Ghulâ maso'a sowarghâ kalabân ibadah ghulâ, bânnè kalabân rahmatta Allah. Karna ghulâ ibadah bânnya' neng bâkto odi' ghâ' lambâ'. Oh, iyâ, dhâbuna malaèkat, iyâ. Mon bâ'ân maso'a sowarghâ ngangghuy ghânjhârânna ibadah, hasèlla ibadah dhibi', bâjâri kaadâ' nè'matta Allah. Dhâbuna malaèkat. Toro' dhi mata. Èbitong ka nè'matna mata 500 taon. Ghânjhârânna ibadah 500 taon, èpamajârânna nè'matta mata malolo saabiddhâ 500 taon nèka ta' mendhâng. Laèn nè'matta colo', kopèng, sè laèn nè'matta malolo 500 taon. Nè'matta mata malolo 500 taon, èbâjârânna kalabân ibadah 500 taon nèka ta' mendhâng. Adâ' ibadahna kabbhi ghemmet. Ghânjhârânna. Nè'mat laèn bâjârin polè dhâbuna malaèkat. Adhu, ta' mendhâng malaèkat, tinggal maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah bhâi kowa. Èburungaghi, èpamaso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah. Nyaman odi' nèka para rabu sè molja. Nèka. Lah, mangkana kaulâ bân sampèyan neng odi' neng alam dhunnya nèka usaha dâ' remma sè ollè rahmatta Ghustè Allah. Karna maso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah. Orèng ahli ma'siyat ollè rahmatta Ghustè Allah, ghemmet dhusana èpaghemmet kabbhi sapora bi' Allah. Orèng alako kabhâghusân sakonè' ollè ka rahmatta Allah, maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah. Orèng dhusa rajâ, tapè ollè rahmatta Allah, èpaghemmet dhusana èpamaso' sowarghâ bi' Allah. Ka'rowa neng hadis ka'rowa, sè bâdâ senno' tokang azina ollè rahmatta Allah. Nèka dâ' remma, èsapora dhusana bi' Allah. Dâ' remma kaangghuy ngallè rahmatta Allah. Sè partama, rahmat nèka artèna bellas. Kaangghuy ngallè kabellasânna Allah dâ' remma, kaulâ bân sampèyan kabbhi bellas dâ' ka makhlukka Allah. Bellas dâ' ka manossa, bellas dâ' ka hèwan, bellas ka makhlukka Allah sacara umum kabbhi. Maka lamon bellas, èkabellassin bi' Allah, ollè rahmatta Allah. Irham turham. Bellas sadhibi'in maka èkabellassin bi' Allah. "Innama yarhamullahu min ibadihir ruhama," neng hadis. Bi' Allah Ta'ala èkabellassin lamon orèng nèka bellas dâ' ka makhlukka Allah. Maka carètana senno' ghânèka para rabu nèka mon ollè kabellasânna Allah. Senno' ghânèka, jhâ' la senno' tèngghi azina bân malem malolo. Mon parlo bânnè ghun sakalèyan sè azina, bisa dhâddhi tello kalè, lèma kalè, mon bâdâ rèng mellè azina. Ghuru ajâ dhusana intina. Neng è lan-jhâlân para rabu nèka bellas, bellas ka rahmatta Allah, ollè bellas kabellasânna Allah neng hadis. Neng è lan-jhâlân neng sèttong bâkto, Ghânèka ngataowèn patè' pelka' neng hadis. Pelka'. Ngolpa jhilâna patè' ghânèka. Pelka' cè' pelka'an. Maka bellas senno' ghânèka ka patè'. Adhu, nèser patè' rè dâ' remma carana. Aèng tadâ'. Akhèrra alèng-lèng, alèng-lèng nèko pas nemmo somor. Nemmo somor dhing tèngghu bâdâ aèngnga. Kèng tadâ' tèmbâna, tadâ' talèna, tadâ' rè'-kèrè'na. Akhèrra senno' ghânèka toron ka dâlem somor, sapatuna èdhukkal, èyessè'èn aèng, pas ènommaghi ka patè' ongghâ ka attas polè. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, polana patè', polana senno' ghânèka bellas dâ' ka patè', senno' bellas dâ' ka patè', bi' Allah Ta'ala senno' ghânèka èkabellasin, èsapora dhusana kabbhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bellas ka patè', para rabu. Nèka, bellas ka makhluk èkabellasin bi' Allah. "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." È sarana kitab Bidayah èterrangngaghi. Kaulâ toman maca sabbhân, halamanna kaloppaè jhâ' nomer sanapa. Imam Ghazali nèka èkamèmpè bi' sèttong orèng. Mèmpè nèka macem duwâ' ghi, bâdâ mèmpè sè bâdâ artèna. Èngghi nèka orèng sè ngangghuy tatakrama tèdung, andi' wudu, adzikir, atobhât, ngangghuy tatakrama tèdung, amèmpè. Mèmpèna bâdâ artèna kitab Bidayah. Lamon sè tèdungnga maso' ka roma, ta' maca bismillah, toro' sètan, ta' andi' wudu. Napa ta' maca du'a, ta' ngangghuy tatakrama, ma' ngangghuy du'a, akento' sè tèdungnga ghâbây terakhir. Pas tèdung, pas mèmpè. Palèng pas tatangghâna rèken tokang sèhèr ghânèka dhing-ngèdhingna. Ngèntarè jin bân sètan neng è dâlem. Arabu. Dhâddhi mèmpè sè bisa èartè'èn, mèmpè sè atoro' tatakrama neng bâktona tèdungnga. Kasimpolna. Lah nèka Imam Ghazali nèka kamèmpè. Kèng kitab Bidayah nèka Imam Ghazali nèka èterrangaghi neng syarana. Imam Ghazali panjhennengngan dâ' remma la sèdhâ Imam Ghazali, salamet è kobhurân èngghi. Salamet bhâjrâ dhâbuna Imam Ghazali. Ponapa sè nyebâbbhâghi panjhennengngan salamet? Polana asolat, tahajjud? Enten, dhâbuna Imam Ghazali. Polana bânnya' apowasa? Enten. Polana morok, polana nganggit kètab? Enten. Bânnya' sè tanya'aghi kassa. Polana ponapa Imam Ghazali panjhennengngan ma' salamet bhâjrâ neng kobhurân? Dhâbuna Imam Ghazali, "Sèngko' neng bâktona nolès, kan mon lambâ' nèka mangsèn kan èdhedhellaghi, bulpen dhedhellaghi, ta' èngghi? Ghulâ enga' ghi' kènè' lambâ' dhedhellaghi tolès, dhedhellaghi tolès, akonco', dhedhellaghi tolès, lambâ'. Engko' parappa'na nolès," dhâbuna Imam Ghazali, "mangsèn rèya ko' parappa'na nolès pas dâteng, dâteng napa? Dâteng dzubab." Dzubab nèka napa? Duh, lala', lala'. Pas dâteng lala', entar ngènom ka mangsèn jârèya. Bi' engko' ghi' torot laghi. Polana nèser. Jârèya engko' jhubâ' ghi' bâjrâ torot. Dhing la lala' rèya ondur, engko' pas nolès polè, dhing la marè ngènom. La sabâb jârèya sèngko' bi' Allah Ta'ala èpasalamet neng alam kobhur. Ghuru ghulâ para rabu nerrangngaghi, maksodda kitab Bidayah rèya, Imam Ghazali rèya bânnè polana lala' malolo sè salamet. Kalabân sabâb lala', ollè rahmatta Allah, pas è bâdâ sè laèn ètarèma kabbhi bi' Allah. Aghâbây kabidhân lala' sè sakonè'. Nèka para rabu, bellas ka lala', èkabellassin bi' Allah, ètarèma amalla kabbhi sè laèn salamet neng alam kobhur. Nèka Imam Ghazali. Kèng mon ghulâ bân sampèyan lala' ta' buru ngara ègeppa' montong ghulâ ghini. Ghulâ toman entar neng romana orèng ètemmo bânnya' napa bundu'na nasè' karo èlècang, karo lala' dhing negga' pas cekka' napa nyamana karo. Rèken lim ghâllu, limma lala' ghâllu, lècangnga lala'. Adâ' cekka' kabbhi. Sanya'-bânnya'na èsabâ'i. Para rabu sè molja, dhâddhi ghulâ bân sampèyan alatè. Kabilis nèser, akemmè jeddhing, lamon bâdâ bilis, panyèngkrè kemmèna ka'rowa. Mon pas bi' sampèyan èkemmè èanyo' ka'ro, musibah ka'ro. Padâ bân ghulâ bân sampèyan èanyo' bâ'â neng songay ka'ro. Musibah palang yan bilis. Banjir bandang, aèng panas, lasèng. Sanèka para rabu. Sossa ka'ro. Bilis nèka abhânta neng Qur'an ka'ro. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Abhânta makhluk. Nèka satèya musibah. Saompamana bâdâ napa? Bâtong ghulâ samangkèn ghi' ru-buru nambârâ', Ghulâ ajhâlânan ri'-bâri'in nèka bânnya' napa kata' bârâng tengnga jhâlân. Hindari bi' sampèyan nèser. Jhârâng sakadhâng pas ètabângngaghi ka pèngghir, lèmpèt, dhing sapèdaan, cèthot, èkowa. Lebur kana', èkowa. Lebur ka sampèyan, ka kata' ta' lebur. Ka' rowa padâ bân ghulâ bân sampèyan èlèmpèt trek ka' rowa. Fusu sè rajâ ka' rowa. Kan padâ cèthotan cèthak. Rabu kana'-kana' kènè' bellâs pabhunga, makè bânnè ana' dhibi'. Rèko andi' lajângan, ompamana, nèka ghulâ andi' lajângan, Man, ompamana tang. Papoko', "Dhu, lebur lajânganna, yâ, Cong, ma' lomok, Cong," yâ. Molaè dimma, Cong, kan poko' na'-kana' lu' nègguwâ-nègguwâ, makè abâ' ta' lebur, ompamana. Èpapoko'. Jhâng sakadhâng bânnè papoko' na'-kana' pas èghighiri. "Man, lajângan malolo." Betul birat mata marèn pegghâ' bi' engko' talèna èkowa. Apa tao ngono tako'? Mon ghulâ ghi' kènè' hallem polè. Matana bittha' pamèra, hallem, sennata marè, nyam. Hallem, nyam. La cerrèng, la. Iyâ, karo ghun ko'-nako', èngghi ka sampèyan ko'-nako'. Mon kana'-kana' ongghuwân ongghu, karo. Abu, lobâr marèn rè tang dhi' rè, ko. Empa karè bungkèla, marèn ko' sennat, hallem. Hallem, ya, Mara bu ta' nèser. Motor, jhung ngatengnga'an, sapèda, sè 14 nèka tadâ'. Motor, jhung ngatengnga'an, sapèda, jhung klakson, jhung nyarèngan. Mon trek èpasemma' ka motor è budiyân, ngerang-korang sameter, 2 meter, pampajungnga klakson, wak, èkowa. La takerjhât samotor kabbhi, mon rèng kapètto, kapètto è motor aghunjal kabbhi. La ka pèngghir mendadak. Ghulâ toman neng anu nèka neng è tèmorra Jigalip, bâdâ polisi tèdung jhâlân ka Musholla Al-Barokah, ka. Bâdâ trek è budiyân nglakson. Can ghulâ trek ta' ngabâs sapiyon, nyopir dhibi' sabbhân. Ngak, can. La ka pèngghir ghulâ polisi tèdung jhâlân sè ka Al-Barokah ka lao'. Seddhin kassa, kan lèbâr kassa. Trek nyalèp can ghulâ. Dina nyalèp pas sepeda motor cennata. Karè pacè' lebur neng anu ghulâ. Sepeda motor ngangghuy klaksonna trek. Mon ghini nyeremmet ghulâ, ser-ser bengko, can ghulâ, yâ gas dâ' tèmor, ma' ngomèr ghâllu sepeda, kèng dâpa' ka biluru napso rè, can ghulâ, la toro'. Dâpa' ka bilugan ka tèmor, ngènyong sepedana. Ceremmet para dhâddhi, bellâs neng sakabbhiyânna parkara kabbhi bellâs. Kocèng sampèyan neng è romana, sè tao ghânèka sè ètarèma sareng Allah. Sè bâdâ jaminan, mon bellâs ka makhluk, bi' Allah Ta'ala èkabellâsi. Mon èkabellâsi, èpamaso' sowarghâ kalabân kabellâsanna Ghustè Allah. Makè rajâ'â dhusa, tong kaulâ senno' ghina zina malolo. Mon bellâs, èsapora bi' Allah. Kocèng. Sampèyan sisihkan arta kaangghuy mellè jhuko', tekka jhuko' bâ'-jhubâ' dhing la bâlânjhâ. Bâgi ka kocèngnga neng romana. Siapaghi kennengngan sabi'na aèng kaangghuy ènomna kocèng. Tekka nè'-kènè' oman sakèlan sabi'in semmèn ompamana. Sabi'in ènoman bân ardhing lelekko ghântè'èn. Ghâbây ènomma kocèng, ènomma ajâm, ter-butèr sabâ' èdin. Napa lobângnga, lobângnga bilis ompamana. Jhâ' rèng ma' ta' bellâs motor jhung katengnga'an, kana'-kana' mandellâk, ka binèna kerras. Sampè' kana'-kana' sakola'an èpatako' kabbhi. Ompamana ghighir malolo. Ma' polè ghânèka jhâ' kocèngnga tako' neng è romana. Dhing dâteng sapèdaan, dad, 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 tempak marèna jhâ' kocèng lannang èkowa. Siap sè buru. Sè lako tempak malolo. Mon ta' ètempak, yâ encan ghânèka peddhâk. Dhâddhi kana sapèdaan bâ kocèng la tao, rè sè bengngè sè dâteng rè marèna. Nembak polè rèya èko. La siap sè buru. Ta' lolo, para rabu. La dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ibâdâ tongghâlla nèka, solat tongghâlla nèka. Powasa kala' du fardhu malolo, saompamana mon ghenna' bâlâkkanan, kadhâng alako ma'siyat, maka neng hadis, pamborempan hadis nyata'aghi, mon nèser ka makhluk bi' Allah Ta'ala èkanèserrè. Mon èkanèserrè bi' Allah Ta'ala èpamaso' sowarghâ. Sapora makè dhusa rajâ, para rabu. Bâdâ orèng alako ma'siyat, nèser tako' maso' naraka lang-lang. Bâdâ orèng alako kajhubâ'ân karèna nèser, ngajhârraghi morèd nèser, nèka nèser. Ghighir ka ana' parlo ghighir, ghighir kèng ghighir polana nèser. Bânnè kèng ghighir kèng peggel, kèng peggel. Bâdâ orèng acarèta ka ghulâ, dân ghulâ ana' ra lako ajhânjhi, mondhuk dhing kalowar SD kowa. Dhing kalowar SD ajhânjhi polè lako maèn bal-balan, bal voli malolo ghruban. Lako ajhânjhi malolo jhâ' èngtèng ghulâ nèser ka ana', jhân kèr-pèkkèran mola ta' ghellem mondhuk. Pas padâ rè karè nosok, aghâbây langghâr, rebbhân pas èkala'. Iyâ, ko' co-koco, Cong. Lakè ana'. Mon ta' èpapotong marèn jhâ' koca' engko', iyâ koca' kocèng, iyâ kowa. Èpapotong marèn. Beddhâ tas mangkat ka mondhuk. Wah, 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 sembelè semman orèngnga, wah, aghâr-ghâr, aghâr, èbeddhâi nettas, can sambi ngo'-morongo mangkat ka pondhuk. Èterraghi bi' dhân kaulâ ka kèyaè, ko. Èterraghi pa mondhuk, ko. Orèng-orèng acarèta. Jhâ' dhân kaulâ kèng nèser ka ana'. Dhâddhi ghighirè kèng polana nèser. Tako' ana' ra, jhâ' koca' kocèng, jhâ' ngoca' eppa' mon ta' èpapotong marèn. Bân la koco-ngoco malolo, iyâ kowa. Jhâ' mendadak mangkat ka pondhuk. Yâ, samangkèn la abit pon lebbi 5 taon bâdâ è pondhuk, la marè tugas samangkèn, alhamdulillah. Dhân la katemmowan bân kaulâ kadhâng è dâ'remma pottrana, jhân, jhek-jhek, jhân. Alhamdulillah, ècapo' osok, èghugi èkèngaè. Tapè osok kèng polana nèser, rabu sè molja. Dâtengnga kèng polana nèser. Kanjeng Nabi mèka perrang, kan Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Mapa perrang? Karo perrang kèng polana nèser, kan. Perrang kèng parèntana Allah, kèng padâ kèng nèser karo, ma' nèser dâ'remma sanèka. Saompamana tèngghi, dâri Sorbhâjâ ngèrèma bherrâs ka Madhurâ, dâri Jakarta. Madhurâ orèngnga 3 juta. Bân lebbi 2,5 juta Madhurâ nèka lakar. 3 juta dâ' 3 juta ghâllu. Ra'yat Madhurâ 3 juta. Èkèrèma kakanan ka Madhurâ, mènnya' nyèyor, sabun, sikat, odol, bherrâs, samacemma kabbhi. Lamon ta' èkèrèm ka Madhurâ, matè rèng Madhurâ. Saompamana, nyangsara bâ' tamba. Ternyata, dâpa' ka Suramadu bâdâ rèng lang-ngalangè. Bâdâ rèng lang-ngalangè. Trek kabbhi ta' èbâghi sè ngèrèma ka Madhurâ, kassa' èlang-alangèn kabbhi, ghu-ganggu malolo. Maka ra-kèra ghânèka ètabra'ana bhunten ghânèka rèng 20 saompama, terpaksa usaha tabra'. Matè ta' anapa, makè matè rèng 20 kabbhi. Kaangghuy nyalamettaghi orèng 3 juta sè neng Madhurâ. Polana nèser dâ' ka orèng Madhurâ. Nèser kèya ka orèngnga ghânèka, jhân abit, jhân alako, jhân dhusa mon parlo. Makè potonga torot, makè matèya torot. Ta' ngarèna. Jhân abit, jhân rajâ dhusana ghi. Dhâddhi kèng nèser. La sanèka kèya makè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng kafir alang-alang dâ', lang-ngalangè da'wana Kanjeng Nabi. Arèntangè da'wana Kanjeng Nabi, nyakè'è ka Kanjeng Nabi, matè'ana ka Kanjeng Nabi. Da'wana Kanjeng Nabi ta' lancar. Islam bi' ta' tersebar sakabbhiyânna alam, bisa dhâddhi gangguan kaangghuy nyebbhârraghi aghâma dâ' sakabbhiyânna alam dhunnya. Maka terpaksa usaha patè sè laku ganggu ghânèka, rabu sè molja. Tako' ta' dâpa' ka Indonesia, kodhu nèser. Tako' ta' dâpa' ka Malaysia, tako' dâpa' ka jhâu. Maka terpaksa usaha patè. Bân lakar ghânèka lakar parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhân bânnya' ngalangè Kanjeng Nabi makè rèng kafir, jhân sala sèksana neng naraka. Dhâddhi kèng nèser sakabbhiyânna ommat, bân lakar kèng parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi latè. Ka binè bellas, ka lakè bellas, nèka ka tongghâl Kanjeng Nabi nèka bellas, ka makhluk bellas, ka ajâm bellas, ka sapè sampèyan ngara'aghi sapè èpakanè. Makè kèng ka dhâghângnga, sampèyan ollè sadhâkana aberri' kakanan ka sapè ènomè, nyarè'aghi kakanan sè nyaman, perbâ sè ru-biru. Jhâ' berri'è napa? Jhâ' berri'è dun perrèng sè kerrèng. Nana mor-nèmor ngala'aghi dun perrèng sè kerrèng. Mon ta' èkakan bi' sapèna pas nyarè'aghi kacamata biru, rèng pakès sè kowa. La songguwin biru bi' sapè. Èkakan songguwin dun perrèng biru. Jhân la èkakan ngas-ngas. Ta' nyaman, ta' buru ngoca' makè sapè ngaranjâ' sè akhir zaman, ca'na sapè jhâ' apa perrèng biru, ya apa ngas-ngas dhing èkakan. Ca'na sapè ta' buru neng lemmakan. La ta' nèser ka sapè warbu sè molja. Dhâddhi ka hèwan, ka manossa kabbhi adhâsarraghi karna nèser karna parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè nomer duwâ', kaangghuy ngallè rahmatta Allah nèka shalawat. "Man shalla alayya marratan sallallahu alaihi asyra." Orèng maca shalawat sèttong ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, bi' Allah èparèngè rahmat 10. Sè maca 10, 100, sè 100 1000 neng hadis. "Man shalla alayya asyran sallallahu alaihi mi'ah." Sè maca shalawat 10, bi' Allah èparèngè rahmat 100. Pas bâdâ ulama, mon ta' sala, kitab Fadlus Shalawat ala Sayyidis Sadat. Rèya maksodda 100 ko bânnè 100 ongghu. Dhâbuna ulama, sapa orèng sè maca shalawat 100, sè maca shalawat sèngko' sèttong parèngè rahmat 10, sè maca shalawat 10 ka sèngko' parèngè rahmat 100. Arèya bânnè rahmat 100, dhâbuna ulama. Bânnè rahmat sapolo ongghu. Tapè rèya ca' Madhurâna bânnya' rahmatta Allah sè èparèngaghi. Karna Allah Ta'ala rèya qadim, bân sèfatta mukhalafatu lil hawadits, bânnè sèttong, duwâ', tello', empa', lèma' aparèng rahmat, bânnè tanèngè tong la jârèya èko. Maksoddhâ bânnya' rahmatta Allah èparèngaghi. Jhân bânnya' maca shalawat, artèna jhân bânnya' rahmatta Allah èparèngaghi. Lamon ollè rahmatta Allah, maso' sowarghâ. Nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka para bapa', para èbhu, kodhu andi' bâcaan shalawat sè istiqomah bân arè, tekka'a coma 1000 saompamana. Sallallahu ala Muhammad 1000, 20 mennit, satengnga jam nèka marè. Èsyafaatèn sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ollè rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè nomer tello', kaangghuy ngollè rahmatta Allah, alako kalakowan bhâghus, ajhâuwin kalakowan jhubâ'. Karna orèng sè alako bhâghus nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè rahmat. Kalabân rahmatta Allah èpamaso' sowarghâ. Dalilla neng Al-Qur'an, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Saongghuna rahmatta Allah arè sanget semma' dhâri bânnya'-bânnya' orèng sè abhâghussaghi dâ' ka kalakowanna. Dâ' sè abhâghussaghi dâ' ka kalakowanna. Artèna dâ' remma, orèng sè alako bhâghus ollè rahmatta Allah. Kalabân rahmatta Allah maso' sowarghâ. Dhâddhi kaangghuy ngollè rahmatta Allah, sè partama, bellas dâ' sakabbhiyânna makhluk. Sè nomer duwâ' nèka napa maca shalawat. Sè nomer tello' nèka abâ' alako kabhâghusân. Alako kabhâghusân nèka para bapa', para èbhu macem duwâ'. Bâdâ kabhâghusân nèka èpakon alako. Tongghâl asolat, maca Qur'an, apowasa nèka kan kalakowan. Pas bâdâ kabhâghusân nèka èpakon neng-enneng. Neng-enneng ta' alako ma'siyat. Maka ajhâuwin ma'siyat karna atoro' parèntana Allah nèka ghânjhârân rajâ, la. Ta' ngèco', ta' azina, ta' matè'è orèng, ta' arasanan, ta' du-ngaddu, ta' lècèk, ta' arampok, ta' nyopèt, ta' nyakè'è orèng, samacemma. Aniyat ajhâuwi sakabbhiyânna kama'siyatan kèng karna atoro' parèntana Allah. Imtisalan karna atoro' parèntana Allah, ajhâuwi kama'siyatan. Neng-ennengnga nèka ollè ghânjhârân rajâ. Ko' tèdungnga sè samalem, dâri kol 9 ghân kol 3 dhâggi' jâgâ'â, satengnga 4 jâgâ'â. 6 jam satengnga. Ajhâuwâna kama'siyatan ko' tèdung. Sakabbhiyânna kama'siyatan, jhâuwâna takabbur, jhâuwâna terro alem, jhâuwâna ojub, ajhâuwâna sakabbhiyânna kama'siyatan kèng karna atoro' parèntana Allah. Tèdungnga ollè ghânjhârân rajâ. Ngèco', dhusa rajâ. Ta' ngèco' karna atoro' parèntana Allah, ollè ghânjhârân rajâ. Sabhâligghâ ngèco'. Ghun neng-enneng nèka. Azina, dhusa rajâ. Bahkan bâdâ neng è kètab nèka ghulâ toman maca, zina sakalèyan nèka bisa ngosot ibâdâ 70 taon. Dhu rajâna dhusana zina. Bisa ngosot ghânjhârânna ibâdâ 70 taon. Dâri rajâna dhusana zina. Lah nèka neng-enneng ta' azina, neng-enneng ko' ta' azinaa, kèng karna atoro' parèntana Allah neng-enneng. Nèka sabhâligghâ sè ghi' bhuru la, sabhâligghâ azina ghânjhârânna. Nèka para rabu. Dhâddhi, ibâdâ nèka bâdâ-bâdâ alako, bâdâ ibâdâ èpakon ajhâuwi bi' Allah, èpakon neng-enneng. Lah nèka terros aniyat sampèyan, mangka niyat marna, niyat dhâggi' dinta longa. Salanjhângnga omor aniyat, jhâ' lakar abâ' ajhâuwin ma'siyat nèka kèng karna atoro' parèntana Ghustè Allah. Ghi' bânnya' ollè ghânjhârânna ta' ngèco', ta' nyopèt, ta' rampok, ta' ca'-ngoca'è orèng, ta' rasanan, ta' du-ngaddu, ta' lècèk, ta' takabbur, macem-macem. Ta' azina, ta' matè'è orèng, ta' nokol, ta' nyakè'è orèng towa, ta' macem-macem. Orèng neng-enneng. Akèng karna atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ghu'-lagghu' tingka akhèrat, ètemmo rajâ ghânjhârânna makè neng-enneng kalabân niyat tapè intisalan. Soko ca' niyat nèka sajjhâ. Bânnè kodhu bâca niyat kaulâ. Bânnè kodhu sanèka para rabu. Pernah orèng sakadhâng koca' niyat nèka niyat kaulâ. Sampèyan entar ka ka'enjân nèka ghellâ', tèngghi niyatta dâ' remma, aniyat ngajhi, tèngghi. Aniyat adu'a asajjhâ engko' ngajhiyâ, adu'aaghina bhuju', tèngghi. Maca' sampèyan èbâca niyatta, niyat kaulâ entara ka Congkop. Masa' sanèka? Kan enten, tèngghi. Ghi' ta' osa bâca. Ko' entara ka Congkop, entara ngajhi, atè, anu. Èlem atè ka' rowa, tek mangkat. Ghi' ding la èkalako ghânèka niyat, po. Artèna ta' osa abâca. Niyat kaulâ mangkata. Yâ, makè sholat dhuhur nyatana tongghâllâ ghânèka, Rabu. Makè sholat dhuhur tongghâllâ ghânèka. Mangkat ka masjid, asholat dhuhur. Sajjhân ghi' bâlâ bâdâ neng atè podâ tongghâllâ ghânèka. Allahu Akbar. Ghi' sajjhân la sè mangkat sè terro ka masjid kènè. Allahu Akbar. La kan la sajjhân sholat dhuhur la bâdâ neng atè. Ghi' ghânèka niyat pon. Maka ta' pas niyat kaulâ asholat fardhu dhuhur empa' raka'at dhâddhi makmum è Masjid Karanganom saf sè partama. Teppa' è budina imam, mohon ada. Anta' mendhâng nyabâ Allah, Allah. Orèng pas was-was kan tongghâllâ ghânèka sakadhâng. Pelan èbâca kabbhi niyat kaulâ sholat fardhu dhuhur empa' raka'at dhâddhi mustaqbil qiblati lillahi ta'ala. Dhâddhi Allah, ta' lugu ilang apa? Allah. Usolli, Allah. Karena niyatta èbâca è dâlem kabbhi. Sajjhâ sholat dhuhur, karena bâdâ neng atè sholat dhuhur. Oh, ta' essa mon ta' èbâca ramal. Sampèyan ta' essa kèya niyatta kanjeng, kan tadâ' sè maca niyat sè mangkata bâghellâ'. Sampèyan kanjeng ta' essa kèya, dhing ngajhâr sakola'an ta' essa kèya, sampèyan dhing kan tadâ' ustad maca. Niyat kaulâ maso'a ka dâlem sakola'an, ngajhâr morèd dhika kellas 3A, morèdda 50 karna Allah. Masa' bâdâ maca tongghâllâ ghânèka? Pas sokona pakadâ' semma bhârengngaghi bângal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wa bihi nasta'inu ala umur. Kan tadâ' tongghâl. Èbhârengngaghi bân kabinna kalakowanna. Karo la sè mengkon ko' lakan ngajhâr morèd kan. Tongghâl ghânèka alako ghi' ghânèka niyat pon. Qasdus syai'i muqtarinan ba'da bi bhârengngaghi bi fi'lihi kalabân kalakowanna. Ghi' ghânèka pon dhâddhi mengkol. Lemma ka maksiat tongghâl ghânèka. Talanjut alako maksiat, istighfar dâ' ka Allah. Engko' rèng binè' pakèyan kumpul ko' betul. Pokokna asajjhâ jhâuwin sakabbhiyânna maksiat kèng karna atoro' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partama, kaangghuy ollè rahmat, bellas dâ' sakabbhiyânna makhluk. Nomer duwâ', maca shalawat. Nomer tello', alako kabhâghusân. Nèka sè èterrangaghi neng hadis bân neng Al-Qur'an nèka kabbhi tello', maka bi' Allah Ta'ala èparèngè rahmat. Èparèngè rahmat bi' Allah, orèng sè ollè rahmatta Allah èpamaso' sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr partemmowan samangkèn nèka èlimpa'aghina rahmat sareng Allah, sadhâjâna ollè rahmatta Allah di dhunnya, neng alam barzah, sampè' ka alam akhirat. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بسنته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق وترحمها. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك المصطفى ورسوله أهل الصدق والوفاء، كن لنا معينا ومسعفا وبوئنا من الجنة غرفا. اللهم إنا نتوسل بجاه نبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، كفر عنا الذنوب والأوزار، واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمعنا معه في دار القرار، وتقبل ما عملنا في هذا المجلس من الأول إلى الآخر، وأوصل ثوابه إلى حضرة روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح القرابة والصحابة ورضي الله عنهم، وإلى أرواح العلماء العاملين، إلى العارفين، الشهداء والصالحين المجاهدين رضي الله عنهم ورحمهم وعلينا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم، إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا أرواح جميع أصحاب هذه القبور، وإلى أرواح جميع أصولهم، وإلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا، أجدادنا، جداتنا، وأقربائنا، وأعمامنا، وعماتنا، وأخوالنا، وخالاتنا، ومشايخنا، ومعلمينا، ومن لهم حق علينا، ومن أوصانا بالدعاء. الفاتحة إلى الخير. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة، وأدخلهم الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر حبيب رزيق ومن معه من المسلمين والمؤمنين والمجاهدين على أعدائك الكفار والمشركين والمنافقين وأعوانهم. اللهم أخرجهم من السجن سريعا وأطل عمرهم في لطف وصحة وعافية وحسن ورخاء وفرح وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا وجميع أهل بيوتنا وأولادنا كل الأمور، أمور الدين والدنيا والآخرة، ويسر لنا وإياهم طلب العلم النافع، وارزقنا وإياهم العلوم النافعة الكثيرة المباركة في الدنيا والآخرة، واجعلنا وإياهم من الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. حق سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين عليهم ولا الضالين. Sakènto pamator, nyo'ona pangapora kurang lebbina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.